يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. ДӀаяхача урока ийцаяр вай توحيد الأسماء والصفات. Дика да цу توحيد الأسماء والصفات яхаш долча понятен духьал долаш дола хӀама хьадергда вай. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа цӀерашта, куцашта духьал долаш дола хӀама, из тавхьид признавать ца дар. Хьанар ду из, фу бахьанца хул из, сенна деш да из. ХӀана аьлча цу тавхьид кхоалагӀа долаш дола дакъа да из, توحيد الأسماء والصفات. Из лакха волча АллахӀа куцаш признавать ца дар да из. Или же цу лакха волча АллахӀа куцаш наьха долаш дола куцаш тара дар. Царех мушаббихьа аьле оал. Дика да, эггара хьалха Ӏаламнаха цу توحيد الأسماء والصفات яхачун духьал долаш долча понятен таӀриф яьй, то есть определение яьй. هو, йоах Ӏаламнаха, إلحاد في أسماء الله وصفاته وآياته. Из илхьад хилар да, то есть теша ца тешар лакха волча АллахӀа куцаш хилар, отрицать дар уж дерригаш а, бакъ ца деш. Лакха волча АллахӀа хоза цӀераш хилар е, 99 имён Аллаха. Иштта цунна царех хьадоагӀаш дола сифаташ дий, куцаш, уж признать деш ца хилар е. وآياته, цун аяташ е, хӀана аьлча Къуръан аяташца лакха волча АллахӀа ший сифаташ белгалдаьд вайна. ХӀана аьлча ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Из мо цхьаккха хӀама дац, из АллахӀ мо, из хозаш вар ва, гуш вар ва, лакха волча АллахӀа шийх. ТӀаккха وهو السميع بلا سمع аьннараш болаш ба. ХӀана аьлча из да из إلحاد في أسماء الله وصفاته яхар. То есть хозаш вар ва из, хазар доацаш аьнна, аьннад цар. Из мишта хул? ХӀана аьлча сенна аьннад цар из? Тара ца вер духьа лакха волча АллахӀ махлукъаташта. То есть تشبيه، فرارا من التشبيه, ташбихӀах байдаб уж. Лакха волча АллахӀ, цу АллахӀа хьакхелла йолча хӀамаех тара вера. То есть адамех тара вера. Адамаш ма дий, йоах цар, хозаш. ТӀаккха АллахӀ тара ва вай цунах аьнна, признать де ца тугаш бараш ба. Лакха волча АллахӀа укх лаьттан букъ тӀа цо хьакхелла йолча хӀамаш, хозаш йолча хӀамаш, царна тара вераш ба. То есть лакха волча АллахӀа хазар цар хазар морг да яхаш. والعياذ بالله, Дала лорадолда вай. وهو ثلاثة أنواع. Уж кхо дакъа да аьнна Ӏаламнаха соцадаьд. То есть цу توحيد الأسماء والصفات яхаш долча понятен духьал долаш дола къамаьл. Хьалхара дар إلحاد المشركين. Ширк деш хинна болаш бола нах бий. Да, пайхамар волча заман чухь, صلى الله عليه وسلم، في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хинна болаш бола мушрикунаш ба уж, цар признавать деш хиннадац лакха волча АллахӀа цӀераши, цун куцаши. Иштта хиннаб уж. Допустим, цар оалаш хиннад-кх, Аллат яхаш долаш дола жӀарг хиннад цар хьадаь. Цу жӀарга Ӏибадат деш ма хиннабий уж. Из من الإله яхачох да, йоах. Илахь яхар Даьла яхар да, шийна Ӏибадат деш вар ва из. Вот, цунна де дезаш дола Ӏибадат цу жӀарга деш хиннад цар, цох Даьла ваь хиннав цар. Дала лорадолда вай. سبحان الله عما يشركون. ТӀаккха цхьаькха хиннад цар жӀарг Ал-Ӏузза яхаш. Ал-Ӏузза яхаш хиннад из жӀарг. Из من العزيز, чӀоагӀа вар вий, низ болаш вар. Цох хьадегӀа да цар из жӀарг. ТӀаккха цхьаькха хиннад цар Ал-Манат яхаш. Из من المنان. Лакха волча АллахӀ луш ма вий наха. Къахетаме вар ва. Из цун, из Маннан аьнна ца оалаш, цох АллахӀа цӀи ца йоаккхаш, Маннат аьнна цох цӀи тилла цу жӀаргех. Цунгара дехаш хиннаб уж. Шоашта дика а, кхыдолаш дола хӀамаш а. ШоллагӀа долаш дола дакъа да إلحاد المشبهة. ТашбихӀ еш болаш бола нах бий. Из фу яхар да аьлча, лакха волча АллахӀа куцаш тара ду цар лакха волча АллахӀа хьакхелла йолча хӀамашта. Допустим, саг бӀаргагуш ва, хозаш ва, къамаьл деш ва. ТӀаккха йоах цар, АллахӀа дар иштта да хӀаьта, йоах цар. والعياذ بالله. Из чӀоагӀа харц да алар. ХӀана аьлча из ташбихӀ. ХӀана аьлча صفة الكلام или صفة الكلام лакха волча АллахӀа ма дий из, صفة ذاتية оал цох. صفة فعلية да из. Из мо дий хьона сага да, йоах цар. Цун ذاتية хила йиш я, فعلية хила йиш я, йоах из. Из тара даьраш болаш ба. Уж малаш ба аьлча, лакха волча АллахӀа къахетам ба аьлча, допустим, Ар-Рахьман ва из аьлча, или Ар-Рахьим ва аьлча, ذو رحمة ма вий из, къахетам болаш вар шийгахь. ТӀаккха йоах цар, къахетам болаш хьайбаш ма хулий, йоах, адамаш хул, йоах. Мишта хул из АллахӀа къахетам? Адамашта тара ба вай из къахетам? Из морг ба из или цул дукхагӀа ба из? Из морг хила беза из яхаш. Хаттараш тел цар. Царех мушаббихӀа оал. ХӀана аьлча такйиф еш ба уж, хетташ ба уж хӀамаш. Из ширк дар оал цох. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀаца ширк дар да из АллахӀа атрибуташца. КхоалагӀбараш ба إلحاد النفاة المعطلة. Аль-муӀаттила яхаш вообще лакха волча АллахӀа куцаш признавать ца дераш ба. Полностью. Вообще дац йоах цар АллахӀа куцаш. То есть, Ӏадам йий, доацача хӀаман Ӏибадат деш хул уж тӀаккха. ХӀана аьлча саг хьаэца вай, допустим, сага куцаш да, бӀаргаш ва из, хозаш ва из, дегӀ долаш ва из, мосаш я цун, цун куцаш да-кх уж цу сагагахьа долаш да. ولله المثل الأعلى, лакха волча АллахӀа доккха долаш дола куц ма дий вай, адама тара вац лакха волча АллахӀ. ТӀаккха цун куцаш дӀадаьхачул тӀехьагӀа, значит, цхьа хӀаман Ӏибадат деш хилац уж уже. Илхьад хул цох. МуӀаттила хӀана аьннад царех? Цар полностью, дий хьона, лакха волча АллахӀа Ӏибадат дар дӀадаьккха хӀама дар. ХӀана аьлча: «ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها», йоах лакха волча АллахӀа. Лакха волча АллахӀа хоза цӀераш я шоана, лакха волча АллахӀага кхайкалаш цу цӀерашца. «يا رحمن», ва къахетаме вар, гешт делахь сона, къахетам белахь сона. «يا رزاق», рузкъ далахь сона. Оалаш, иштта деш хила веза иман дилла волаш вола саг, лакха волча АллахӀага дуӀа деш. А цар дац йоах из, ара йиш йолаш яц. Значит, дуӀа дар дӀадоал цига автоматически, АллахӀа дуӀа дац цар цу асмаашца. Цудухьа цар аьннад: «رحيم بلا رحمة». Къахетаме вар ва из, къахетам боацаш шийга. То есть, дош хьаоал цар: «رحيم», къахетаме ва из, аьле. Но къахетам бац цунга. То есть, маӀан признавать дац цар. Значит, долаш дац из куц цунга. ХӀана аьлча, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим Ӏа аьлча, лакха волча АллахӀа хоза йолаш цӀераш ма йий уж. Цунах хьадийгӀа да, хьадоалаш долаш дола куц, цун маӀан, из признавать деш бац уж. Значит, признать дац цар лакха волча АллахӀа куцаш. Лакха волча АллахӀа йоах, шийца тоам мел боацача хӀамах цӀена ва лакха волча АллахӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض. Из Даьла ва йоах, сигалений, цо хьакхелла йолча сигалений Даьла ва из, والأرض, лаьттан Даьла ва из. وما بينهما, цу шинне юкъе долаш долча хӀаман. Тахан дукха хӀамаш ма дий вайна довзаш. Сигаленашта юкъе да, ва лаьттан букъа тӀа да, вайна ца довзаш дола хӀамаш да, цар Даьла ва из. فاعبده, цунна Ӏибадат де. Цунна Ӏибадат де йоах. واصطبر لعبادته. Цунна Ӏибадат дара сабар деш хила, сатохаш хила. То есть из Ӏибадат ду аз алар пайда дац саго. Из Ӏибадат признавать деш, сабар деш цу тӀа де деза цо из. Ӏибадат хьадара сабар де деза. Къа хьадара лоравалара сабар де деза саго. هل تعلم له سميا؟ Цунна тара долаш хӀама довзий шоана, йоах лакха волча АллахӀа миссел долаш. ХӀана аьлча АллахӀа сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла хилча, адамаш, жинаш хьакхелла хилча, вайна довзаш дола, вайна ца довзаш дола халкъ хьакхелла хилча, вай малаш да? Вай цхьаккхаш дац АллахӀагарга. АллахӀа шийна Ӏибадат де кхеллад вай, кхыдолаш дола махлукъаташ санна. Амма бакъда вайна хьаькъал деннад. ХӀама кхетаде, хӀама диста. Башхало яккха дикачоа, вочоа юкъе. Иштта, дий хьона, элчаш байтаб, иштта жайнаш доссадаьд лакха волча АллахӀа вайна къахетам беш. Зувш долаш вай. Бакъдар хьаийца, из бакъдар шо хӀамах Ӏокагвенна, ӀокӀалъэтта, АллахӀа яхар даь дӀаваха волаш вола саг, бакъдолаш хӀама хьа ца эцаш, лакха волча АллахӀа Ӏеса хинна, тийша ца тийшаш, мулхьид хинна, АллахӀа куцаш, хӀамаш признавать ца деш дӀаваха волаш вола саг. ӀокӀалъоттар дар аьлар вай лакха волча АллахӀа, цун цӀераш признавать деш, цу цӀерашца, цун сифаташца дуӀа деш саг дӀавахар. ӀокӀал ца оттар да лакха волча АллахӀа сифаташта, цунах ца тешар, саго илхьад дой. То есть тийша ца тешаш, уж признавать ца еш, дӀаводе, яхар да из. Цудухьа тхьовра вай доаладаь аят дар: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». Цхьаккха хӀаман тара вац лакха волча АллахӀ. Из хозаш вар ва, гуш вар ва. Ламаз дергда вай. الحمد لله على كل حال. ТӀаккха ше мел долаш дола анваӀаш дий тавхьидагахь долаш дола доакъош. Кхаь даькъа да аьлар вай тавхьид. Уж цаӀ вокхунца долаш да, цаӀ вокхунца хила дезаш. ЦаӀ отрицать деш хилча саго, ва шиъ дӀадоалаш да цунгахьара. То есть ширк да цо яхар да из, дин чура аравоал из, цаӀ цо хотя бы царех дитачул тӀехьа. Лакха волча АллахӀа Ӏибадат дар, допустим, тавхьидул-улухӀия да. Цо АллахӀа де дезаш дола Ӏибадат, АллахӀа ду цо, цхьаькха хӀама ду цо Ӏибадат. ДуӀа деш ва-кх из, допустим. Вайнача сагагара дех цо, АллахӀагара дех цо. Из уже мушрик ва, ширк да цо дер. То есть, توحيد الألوهية дац цунга, уже мушрик хулаш ва из. توحيد الربوبية хьаэц вай. Лакха волча АллахӀ Рабб хилар, из Даьла хилар, рузкъ луш вар, хьо воча хӀамах лоравеш вар, хьо кхеллар, е сигаленаш, лаьттанаш хьакхеллар, ше мел дола хӀама доалахьа деш вар, из АллахӀ хилар, шийна ловча тайпара дин леладеш. Из признавать деш ва, и в то же время цу АллахӀах кхерача тайпара цхьан хӀамах кхераш ва-кх из. АллахӀа бар мо низ хеташ, цу хӀамий, моллагӀа йолча хӀамий. ТӀаккха из الشرك في الربوبية оал цох. То есть лакха волча АллахӀ Даьла хиларгахьа ширк ду цо уже. Из Даьла хиларгахьа. КхоалагӀдар да من الأسماء والصفات. Лакха волча АллахӀа дуӀа деш вий из, къахетаме вар, гешт деш вар яхаш, АллахӀага шийна гешт дар дехаш. Из мо дий хьона, поклоняться деш ва-кх из кхыйолча хӀамах, цун атрибуташ использовать деш. ТӀаккха хул из. То есть цаӀ вокхунна тоам беш да, уж хӀокхе хила дезаш да. Царех цаӀ хотя бы цунна доацаш хуле, вообще пайда дац цунна яхар да. ЦаӀ вокхунна цаӀ дуздан да, из хила дезаш да уж. Допустим, саго признавать ду Даьла хилар, из Рабб хилар, ше мел дола хӀама карадолаш долаш хилар. Но Ӏибадат дий хьона АллахӀа деча тайпара кхычо ду цо. ТӀаккха уже признавать ду цо лакха волча АллахӀа улухӀият. Цунна Ӏибадат деш хилар цаӀ веш. Всё, цигача уже новкъостий хов цо АллахӀах. Или же АллахӀах кхера везача моттиге АллахӀах кхерача тайпара кхыдолча хӀамах кхера саг. ТӀаккха новкъост тохар хул цох. في الربوبية. Лоацца аьлча, уж хӀамаш да. ТӀаккха далил хьаэц вай, хьалха малейкаш, الإيمان بالملائكة хьоахадаьдар-кх вай дӀаяхача урока. Уж малейкаш лакха волча АллахӀа сердалах, нурах кхелла хилар. ТӀаккха из кхелла хилар, кхелла да аьнна вай аьлча, хьадис Джибрил дар вай хьадоаладаьр. Джибрил малейк хьадена, цо الإيمان بالملائكة хьоахадаьдар. ХӀана аьлча, иман доакъаш дар цо хьоахадаьр децаре. Ӏаламнаха далилаш хьадоаладаьд цу чу, лакха волча АллахӀа йоах ший сийдолаш долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. والملائكة يسبحون بحمد ربهم. Малейкаш лакха волча АллахӀа тасбихь деш да. Из хеставарца, из шоай Даьла хеставарца. الحمد لله оалаш. Из Ӏибадат деш да, из лакха волча АллахӀа хеставеш да уж малейкаш. ويستغفرون لمن في الأرض. Иштта лаьттан букъ тӀа волаш вола, иман дилла волаш вола саг вий, Даьлага кхайкаш волаш вола саг, дика хӀама деш вола саг, цунна гешт дар дех цар АллахӀага. Иштта хьакхелла да уж хӀамаш де. Уж малейкаш. Цу аятагахь. Укх аято хьахайт малейкаш лакха волча АллахӀа тасбихь деш хилар, уж хьакхелла хилар лакха волча АллахӀа. Иштта лакха волча АллахӀагара къахетам бехаш хилар е иман дилла болаш болча наха уж малейкаш. Из болх болаш да уж, сердалах кхелла. Тахан вайна хоалац из, сердал яхар фу яхар да. Сердал вай ощущать яр, бӀаргашта лоацалуш йола хӀама я, сийрда яьккхача хӀама цо. Вайна боадо йовз, сердало йовз, йовзаций? Амма бакъда из сердал, моллагӀа сердал яхац из. Тахан укх лаьттан букъ тӀа цхьан сага бӀаргадайна дац малейк. Амма бакъда Даьла Элчанна бӀаргадайнад. Жабраил малейк бӀаргадайна деций? Тайп-тайпара хьисапаш долаш. Цудухьа малейкаш хилара иман дилла да вай. Уж лакха волча АллахӀа хьакхелла халкъ да, сердалах вай мо лакха волча АллахӀа Ӏибадат деш, бӀарга-цӀазам тохача юкъа Ӏаьса доацаш лакха волча АллахӀа. Цхьаькха аятагахь йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته. إن الذين, уж да уж, йоах, عند ربك, хьа Далла гарга, лакха волча АллахӀа гарга, لا يستكبرون, кура долаш дац уж, عن عبادته, цун Ӏибадат дерга. Тахан сагага Ӏакъал отта аьлча, лакха волча АллахӀах кхера аьлча, лакха волча АллахӀа куцаш признать де аьлча, Ӏакъал оттаргда цо, ший хьаькъал хьалхадетт цо. Ер сона хетар да, ер чӀоагӀа хет сона, оал цо. والعياذ بالله. Ай, лакха волча АллахӀа хьукам ма даьдий хьона, тӀехьа хьа ма кхеллавий. Верна йолаш, нийса йолаш руководство ма йоссаяьй хьона, Даьла Элча ма витавий хьона, белгал болаш ба Ӏарбий меттала ер хьона хьабелгалдаь. Ӏа аьлча, хьатӀаэцаргда цо. Кура воал из. Амма бакъда малейкаш иштта дац. Царна хац из фу яхар да. Цар лакха волча АллахӀа бӀарга-цӀазам тохача юкъа Ӏаьса доацаш Ӏибадат ду. Цудухьа لا يستكبرون عن عبادته. Кура долаш дац уж, лакха долаш дац уж Ӏибадат дара. Саг кура ваьнна вале а. ويسبحونه, цунна тасбихь ду цар. Хьай мусулман дац, хьайца тоам мел боацача хӀамаех цӀена ва-кх хьо яхаш АллахӀа. سبحان الله яхаш, даим цӀена. وله يسجدون, цунна сужуд деш ба уж, уж малейкаш. Даим цунна сужуде латташ, Ӏибадат деш цунна, цу АллахӀа. Иштта кхелла да уж лакха волча АллахӀа. Цу аята хьахайташ да вайна лакха волча АллахӀа малейкаш кхелла хилар. Къуръан чу хьоахадаьд уж лакха волча АллахӀа Адамий дар, жиний дар санна халкъ из хилар, хьакхелла кхы долаш дола халкъ. Цох тешаш хила деза вай, цунца иман дилла хила деза вай. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа калам из Къуръан, цо хьахайташ да вайна уж малейкаш кхелла хилар лакха волча АллахӀа шийна Ӏибадат де. Вайна масал доаллу цу малейкех. ХӀана аьлча уж малейкаш санна Ӏаьса ца хулаш лакха волча АллахӀа вай Ӏибадат дергдолаш, вай кура дуддоацаш Ӏибадат дара. Лакха волча АллахӀа яхаш дий ер, сона ер дезий а ца дезий а, ӀокӀал оттаргва со укхунна, яхаш хила деза сага хӀама. Иштта хила веза, тӀаккха хургва из иман дилла саг. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах цхьаькха аятагахь: «من كان عدوا لله وملائكته». Лакха волча АллахӀа моастагӀа хинна волаш вола саг. То есть АллахӀа яхар де ца тугаш, АллахӀа Ӏибадат деш болаш бола нах гоама болаш, АллахӀагара Ӏодесса долаш дола жай гоама долаш. Из ва из моастагӀа. Иблиса тӀехьа ваьзза лелаш вола саг ва из. «وملائكته». Цун малейкашта, уж признать де ца тугаш, цун моастагӀа волаш. «ورسله», цо Ӏобелта болаш бола элчаш. Дукха элчаш байтаб Даьла лаьтта лакха волча АллахӀа вайна дин Ӏомадеш, хьехаш, Къуръан чу хьахьоахабаьб уж, вайна масал доаладеш. «الشرع من قبل» да яхаш понятие усул фикъхӀагахь. Вайна хьалха даха долаш дола умматаш дий, цар десса долаш дола шарӀ дий, тахан вай шарӀагахь хьаэцаш. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа Къуръан чу из хьоадаь долаш ма дар. Из признать деш вай хилар да цу элчашкара, цар Ӏодесса шарӀ хилар. «وجبريل وميكائيل». Иштта Жабраил малейк кхелла хилар, из малейк хилар. Вахьи Ӏодоссадеш Даьла элчанга, Даьлера салот-салам хилда. Цох васита оал цох. Лакха волча АллахӀа калам Жабраил малейка из Ӏодоссадаь, Даьла элчанга из дӀадувцаш хилар. Из Къуръан дӀадешаш хилар. Лакха волча АллахӀа из калам хилар. Иштта Микаил хилар. «فإن الله عدو للكافرين». ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа моастагӀа керастал даь болчарна. Лакха волча АллахӀа Ӏазап дергда царна, е дунен чухь да, е кхоана къематдийнахьа чухь хӀаьта-вета дергда царна Ӏазап. Цудухьа лакха волча АллахӀ кераста наьха моастагӀа ва. ХӀана ва из? Цар признать де ца тугача. Лакха волча АллахӀ хилар, цун Ӏибадат деш хилар, цун сифаташ хилар, цун цӀераш хилар, цхьаккха хӀама признать дац цар. Из Даьла хилар тӀехьа хьашт дале. Хьайбаш санна дуа дуаш, деба дебаш, хьайбаш санна дӀаделаш ба-кх из адам, кераста адам. Цудухьа иштта хьалха дӀадаха долаш дола хьадисагахь хьоадаьр, из Жабраил малейк хьадена Даьла элчанга, Даьлера салот-салам хилда, цо хаттараш дӀа а хетташ, тӀаккха Жабраил малейка хаттараш дӀахаьттача, Даьла элчано цунах жоп луш. Цох хайра вайна малейкаш нурах кхелла хилар. Уж адамий хьисапе дерзаш йолаш хилар е. Лакха волча АллахӀа царна бенна низ ба из. Цох хьахайташ да из. Цудухьа Ӏаламнаха таӀриф яьй «الإيمان بالملائكة» яхар фу яхар да. «الإيمان بالملائكة». ТаӀриф яхар определени цун Ӏаламнаха. «هو الإقرار الجازم بوجودهم». Эггара хьалха дега чу бокъонца теша-тешаш хила веза саг, уж малейкаш долаш хилар, лакха волча АллахӀа хьакхелла, дийна долаш, лакха волча АллахӀа Ӏибадат деш долаш, цо тӀадехка долаш дола хӀамаш кхоачашдеш уж малейкаш хилар признавать деш хила веза хӀара бусалба саг. Из цо признать деш деце, кхоачаш иман дилла цо. «وأنهم خلق من خلق الله». Иштта из халкъ хилар лакха волча АллахӀа хьакхелла, тахан вай адам мо, жинаш мо хьакхелла халкъ да из. Уж малейкаш, уж долаш хилар. Лакха волча АллахӀа хьакхелла хилар. Бакъдеш хила веза из. «مربوبون مسخرون عباد مكرمون». Уж лакха волча АллахӀа ӀотаӀа, уж Ӏибадат деш хилар е, цунна сужуд деш, цунна Ӏибадат деш, уж малейкаш хилар признать деш хила веза из. «ولا يسبقونه بالقول». Лакха волча АллахӀа дешал хьалхадоалаш дац уж АллахӀа яхача хӀамал. АллахӀа хьаде яхаш дола хӀама хьакхоачашду цар сиха, духьале ца еш яхар да из. «وهم بأمره يعملون». Цо даь долаш дола авамираш дий, лакха волча АллахӀа амар дича, чехка хьакхоачашдеш да уж. Уж малейкаш, из халкъ хьакхелла хилар лакха волча АллахӀа тешаш хила веза хӀара иман дилла саг, дог тешадеш. ХӀана? Лакха волча АллахӀа аяташ доссадаьд уж долаш хилар. Уж шийна тасбихь деш хилар, уж Ӏибадат деш хилар. ХӀана аьлча вай Къуръанца иман дилла да, из лакха волча АллахӀа калам да аьнна. Даьлагара Ӏодесса калам да из, Жабраил малейко Ӏодена вай Даьла элчанга. Вайна тахан руководство йолаш, конституци йолаш, вай хьаэца дезаш, цунца вай Ӏамал е езаш, цунца вай ше мел долаш дола хӀама кхоачашде дезаш, дика а во а, вай кӀеттачул тӀехьагӀа. «لا يعصون الله», АллахӀа Ӏаьса хулаш дац уж. ما أمرهم, шоашта амар даь долча хӀамангахьа Ӏаса дац уж лакха волча АллахӀа. ويفعلون ما يؤمرون. Шоашка амар даь долча хӀама чехка хьаду цар, хьакхоачашду цар. Ха ца йоалийташ цу юкъе. Мишта хул саг хьаийцачул тӀехьагӀа, лакха волча АллахӀа: «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», йоах саг. Ламаз оттаде, закат дӀале. Массанена довзаш аят да-кх из, ца ховш саг ва аьнна хетац сона укх чу. Ламаз оттаде, приказательная форма глагола ма йий из. Амма бакъда саг вагӀаш ва, ламаз ха яьнна уже ха йохийташ, ламаз ца деш. Или закат дӀалуш вола саг ва, закат дӀадала тигац цо. Дала шийга амар даь долаш. ТӀаккха кхоачаш хилац цун иман. Из цо хьаде тугаш ца хилча. «يسبحون الليل والنهار لا يفترون». ВӀалла кӀаьд ца луш, вӀалла кӀорда ца деш, лакха волча АллахӀа тасбихь деш да уж дийнахьа а бийсанна уж малейкаш. Дика да, цхьацца долаш да малейкаш хьоадергда вай, цар Ӏамалаш хьоаеш, хӀана аьлча лакха волча АллахӀа тайп-тайпара белхаш тӀадехка да хьакхелла долаш да малейкаш. ХӀаранена ший-ший болх болаш да уж малейкаш. Первый хьоадаьраш да лакха волча АллахӀа Ӏибадат деш, цунна тахьмид деш, цунна тасбихь деш долаш да малейкаш. То есть «АлхьамдулиллахӀ» оалаш, «СубхьаналлахӀ» оалаш, лакха волча АллахӀ шийца тоам мел боацача хӀамаех цӀенвеш. Амма бакъда уж доацаш малейкаш кхыдараш кхеллад лакха волча АллахӀа шийна Ӏибадат де аьнна. ХӀаранена ший-ший болх ӀотӀабиллаб лакха волча АллахӀа. Царех цаӀ да Рухьул Амин. Рухьул Амин яхар Жабраил малейк да, тахан вайна довзаш дола, Ӏалайхиссалам. Из вахьи шийна тӀадилла долаш дола малейк да из лакха волча АллахӀа. Лакха волча АллахӀа калам Даьла Элчанга Ӏокхоачашде тхьовра ма аллара тара. ЦаӀ царех из да. ШоллагӀдар Микаил малейк да, вай хьоадаь долаш дола. Из билкъатр. Сигалара догӀа тӀадам Ӏобайтача хана тӀадилла да из, из болх бе аьнна. Лакха волча АллахӀа хьакхелла чӀоагӀа долаш. Лакха волча АллахӀа амарца мара дац цун гӀулакх. Из болх тӀабилла да из. Иштта нафха ссур яхаш да цхьаькха. То есть фу тохадеш. Кхоана къематди оттача хана, цо фу техача мара, къематди оттац, лакха волча АллахӀа амар дича. ХӀана аьлча, хьежаш дагӀаш да из, бӀарг цӀазам тохача юкъа са ца лоӀаш. АллахӀа шийга амар дар хьежаш. Шозза тохаргда цо фу. Эггара хьалхардар е лаьттанаш, сигаленаш дӀашаьреш тохаргда, шоллагӀдар адам хьагӀоттадеш тохаргда. Иштта тохаш да из. Цох Исрафил оал, Исрафил, Ӏалайхиссалам. Иштта بقبض الأرواح яхаш да цхьаькха малейк, муваккал да из. То есть наьха синош хьаийдеш дола малейк. Тахан вай довзаш дола малакул-мавт да из, деций? Из малакул-мавт хӀаранега доагӀаргдолаш хилар иман дилла хила деза вай. Из кхелла хилар лакха волча АллахӀа. ХӀаранена из дӀакхоачаргдолга валар дахьаш. То есть хьа са эца доагӀаргда из, яхаргда из. Из малейк хилар, долаш хилар. Из цунна тӀабилла болх ба из лакха волча АллахӀа. Иштта лакха волча АллахӀа наха даь долаш дола хӀамаш дӀаяздеш долаш дола малейкаш кхеллад. Цох кирамул катибин оал. Кирамул катибин яхар фу яхар да? Хьа дика а, хьа во а дӀаяздеш долаш дола малейкаш да уж. Хьа дика хӀама даьчул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀага гарга дӀаязду цар из хӀама. Во хӀама дича дӀаязду цар из. Амма бакъда лакха волча АллахӀа ший къахетамца дика хӀама 27-ца е 700-га кхаччалца совдоаккх шийна ловча тайпара. Во хӀама цаӀ мара яздац лакха волча АллахӀа дӀаяздеш дар. АллахӀа къахетам ба из. Цхьа во хӀама мара даь дац аьнна дӀаязду царна гарга. Доккха дале, зӀамагӀа доккха дале. Карахьат долаш дола хӀама дале, шедар. ТӀаккха царех цхьаькхаш да малейкаш Даьла лай лоравеш. То есть Даьла лай лорабеш дола малейкаш да. Царна хьалхашка, царна тӀехьашка латташ дола малейкаш да уж. Царех во хьокхалургдоацаш укх дунен чу, Дала лорабеш бола нах ба уж. Уж долаш хилар иман дилла хила веза саг. ХӀана аьлча, Даьла Элчан хьадис хьаэцаргда-кх вай цаӀ. Даьла Элча Ӏохайна вагӀача хана мажлисе, Даьла Элча Ӏохайна вагӀача хана Абу Бакр ваьгӀав цунна юхе. Даьла раьза хилва царна массанена. Абу Бакр юхе вагӀача хана хьатӀавена цаӀ волавеннав Абу Бакра яппараш е. ЧӀоагӀа во къамаьл деш хиннад цо цунна, чӀоагӀа халахетар деш хиннад цо. ХӀаьта сатохаш ваьгӀав Абу Бакр. ТӀаккха Даьла Элча юхе вагӀаш, саг хиларах дӀа мича ваьккхав Абу Бакр, мел чӀоагӀа иман лакха долаш вале а, Даьла Элчан сахьаби вале а. ТӀаккха дош оалаш, дош оалаш, дош оалаш хьаайнад цун дег чу. Новкъа хинна, Цхьадолаш дола хӀама дий цо аьнна долаш дола хӀама, цунна ответ деннад. Юха духьал дош аьннад Абу Бакрас. Из аьлча Даьла Элча хьалгӀатта дӀаволавеннав. ТӀаккха кхийттав Абу Бакр сразу. Даьла Элча дӀаволавеннге, Даьлера салот-салам хилда, из цун новкъа хиннарг. Чехка хьалгӀатта цунна тӀехьа дӀаволавеннав тӀаккха Абу Бакр. ДӀаволавелча: «Ва Даьла Элча, сога цо иштта ма аьннадарий, сога цо вешта ма аьннадарий, сона халахетар ма даьдарий, наггара са детташ ма вагӀавар со. Кхы Ӏе ца венна, цо аьнна долаш дола цхьацца хӀаман мара духьал хӀама мича аьлар аз цунна?» Аьлча, Даьла Элчано аьннад цунга: «Вай шиъ Ӏохайша дагӀача хана, хьо а, со а, из хьатӀавена волча сага а, хьона цо духьал яппараш еча хана, цунна духьал ответ луш малейкаш дар лакха волча АллахӀа дайта. Хьона когаметта цунна ала дезар дӀаоалаш. Амма бакъда, хьо чура ваьнначул тӀехьагӀа, Ӏа цхьадолаш дола дош аьнначул тӀехьагӀа иблис хьадера, шайтӀа хьадера. ШайтӀа хьаденачул тӀехьагӀа шайтӀашта тӀехьа со вагӀаш вац», аьлар Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. Цудухьа хьахайташ да из лакха волча АллахӀа حفظة, то есть адам лорадеш долаш дола малейкаш оттадаьхалар. Имеется в виду, иман дилла болаш бола нах, бусалба нах. Иштта лакха волча АллахӀа ялсмален тӀадехка долаш дола малейкаш да. Цу ялсмале баха болаш болча наха, цу ялсмале баха болаш болча наха ниӀматаш царна Ӏалашдеш, царна гӀо деш, царна Ӏунал деш, хьожаш царга, прислуживать деш, эрсий Ӏаьдала аьлча. Царна юхе дӀа ца доалаш, царна служить деш хургда уж. Уж малейкаш кхеллад лакха волча АллахӀа. Из хьахайташ да, е адам, адамал, малейкал вокх кхелла дац лакха волча АллахӀа. Лакха волча АллахӀ цар раьза ваьчул тӀехьагӀа, уж бусалба хинначул тӀехьагӀа, малейкашка гарга беза хургба адамаш. ХӀана аьлча, санна ба уж беза. Малейкашта выбор хӀама чуйий, нурах хьакхелла да уж. Ӏибадат де мара хац царна. Ӏаьса хилац уж, бӀарг цӀазам тохача юкъа, из бахьанца. Амма бакъда сага выбор хьаеннай. Саг хӀама харжаш волаш ма вий, ший безам бале, во хӀама де йиш ма йий саго, ший безам бале, дика хӀама де йиш яций. Саго саг заставить ве цо къа деча хана, низагӀа дайтац цунга. Ше хьаду цо из, безам болаш, чам болаш. Иштта Ӏибадат де воалле из, сагӀа дала воалл из, ламаз де воалл из. Из де воаллаш хилча, лакха волча АллахӀ раьза ву да хӀама дой цо из. Выбор я цунга цига чу. Хьаькъал деннад адама. Хьайбашта денна доацаш да. ХӀама зе, башхало яккха. Цудухьа адам деза да нагахьа санна адамо Дала яхар кхоачашдой. Ӏочакхвалаш, лакха волча АллахӀа фитнат дергда каша чу саг венначул тӀехьагӀа, фитнатул-къабр оал цох. Фитнатул-къабр яхар цхьаболчар тувладу Ӏазапаца. Цу каша чу хургдолаш да Ӏазап, из кхыдолаш да хӀама да Ӏазап яхар. Фитнатул-къабр яхар малагӀа да? Накир, Мункар хьона доагӀаргдолаш хилар. Цу каша чу. Хьога кхо хаттар хоаттаргдолаш хилар, хьо каша вахачул тӀехьагӀа. Кхарниг. МалагӀа да уж кхо хаттар? Хьалхардар да, хьа Даьла малагӀа ва цар аргдар. Нагахьа санна хьо Даьлах тешаш саг хинна вале, Дала яхар деш, Дала яхаш долаш да хӀама хьо кхоачашдеш саг хинна вале, Далла Ӏибадат деш хьо саг хинна вале, са Даьла АллахӀ ва аьнна дӀаоаларгда хьона цу чу. ШоллагӀа долаш да хаттар лургда, шоллагӀа долаш да хаттар. Дой шоана шоллагӀа долаш да хаттар? Хьа дин малагӀа да? МашаАллахӀ. Хьа дин малагӀа да аьлча, дин леладаь саг хуле, ислам да аргда цо. Са дин ислам да, лакха волча АллахӀа ӀотӀаӀаж долаш да дин да из аьнна. КхоалагӀа долаш да хаттар лургда тӀаккха. Шоана юкъе вайта волаш вола къонах малагӀа вар, элча малагӀа вар? ДӀааргда цо Даьла элча. Даьла элча вар из, Мухьаммадан РасулуллахӀ, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Нийса долаш да китаб дахьаш, из миссел суннат дахьаш тхона. Цо яхар оаха кхоачашдеш. Хьабакъдергда цо из, дӀаала могаргда цунна нагахьа санна уж вай дийца долаш да хӀамаш бакъдеш, кхоачашдеш уж хинна вале. Амма бакъда ахӀлул бидӀа хинна вале, или мулхьид хинна вале, цхьаккха хӀамах ца тешаш, или керста саг хинна вале, или ширк деш саг хинна вале, цунна могаргдац цу экзамена чакхвала. Хьа Даьла малагӀа ва аьлча, хӀа? Хац сона, аргда цо. Хьа дин малагӀа да, аргда тӀаккха. Ше леладаь дин дӀадувца деза ма дий цунна. ХӀа, аргда цо, хац сона, дин малагӀа да хац сона. Дунен чу волча хана иштта вар со, вешта вар со аьнна. Цхьа хӀама ала деза да цунна. КхоалагӀа долаш да хаттар лургда. Шоана юкъе вайта волаш элча малагӀа вар? Из дӀадоладац цунна, хӀа? Да, адрий, хац сона. ХӀана аьлча Даьла элчано яхаш долаш да хӀама кхоачашдаь дац цо, из Даьла элча признать ваь вац укх дунен чу ше лелача хана. Хотя выбор еннаяр цунна лакха волча АллахӀа. Хьай безам бале Ӏаьса хилалахь, хьай безам бале мутӀахьа хилалахь. «فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر», яхаш аят да-кх, деций? Шийна ловчо иман дулда, шийна ловчо керастал дулда. Харжад цо керастал. Иштта бидӀат харжад цо, нийса хӀама долаш а. والعياذ بالله. Иштта حملة العرش яхаш да малейкаш. Даьла Ӏарш лелаеш да малейкаш да уж. Ӏарш лелаеш да малейкаш. Уж лакха волча АллахӀа хьакхелла хилар тешаш хила деза вай. Царех حملة العرش аьннад. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа йоах, из деррига уж малейкаш, из АллахӀа эскар долга хьахайташ вайна ший сийдола долча Къуръан чу. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Цхьаннена хац лакха волча АллахӀа эскар мел да, АллахӀа мара. АллахӀа эскар да из хьакхелла долаш да. Кхоана къематди оттача хана Ӏооттаргда из эскар. Цхьа саг кӀалхарваргвац. Ӏазап доахачоа Ӏазап лургда цар, жожагӀате тӀадахка малейкаш ма дий. Ялсмале вахачарна уж ниӀматаш Ӏалашдеш, царна доал деш хургба уж, царга хьожаш. Иштта кхыдолаш да малейкаш да. وما هي إلا ذكرى للبشر. Из ма дац хьона лакха волча АллахӀа царна кердадаккхар мара, царна из дӀахайтар мара. Именно из масал хьадоаладер, из АллахӀа эскар хилар, уж малейкаш долаш хилар. Цудухьа вайна масал доаладеш доссадаьд ер аят. АллахӀа эскар долаш хилар, уж малейкаш долаш хилар вай признавать деш хила деза. Тешаш хила деза вай цох, вай иман дилла дале. والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.